وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Сихьр дари, хьеша саг волча хьажа вахари, цар хӀамах тешари, цох лаьца хьадайта хаттар дар. Сихьр шийна юкъе керастал долаш да, керастал доацаш да, доакъаш да уж. Керастал яр яхар чӀоагӀа опасни хӀама да, тӀаккха цхьан бусалба сага керастал Ӏатталар а чӀоагӀа опасни хӀама да. Цудухьа 99,9% керастал даьд яхаш йола верси йола а йолаш, 0,1% даьдий хьогӀ яхаш йола, из 0,1% мел йолаш хана керастал дӀакхайкаде бокъо яц. ХӀана аьлча, ла илахӀа иллаллахӀ аьннар 100% бусалба дина чу хьачувена саг ва. Из аравоаккхаш дола доказательство стопроцентно хила деза. Из керастал кхайкаде дезар судья ва, прокурор ва, оал вай цох. ХӀанз вайнаьха оаш кхетабеча меттала, вай кхетабеча меттала аьлча дий, къоади оал вай цох. Къоади малув? Из дизза шариӀат, из довза а довзаш, из сихьрах мел долаш дола доакъаш довза а довзаш, укхо на практике баь болаш бола болх бовза а бовзаш, укхун следстви а яь, укхун болх тахка а тахка, цул тӀехьагӀа цо цун хьукам хьакхайкадаьр ва из. До этого хьарам долга, доккха къа долга хаьдда да Къуръан чухь Дала, во могадаь да. Къуръан чухь Дала, Даьлеи пайхамареи яхар долаш дола хӀамаш дӀа а даьха, пайхамараш хьабайта, никъ бита а бита, сихьр хьаийцача наха доссадаь долаш дола аят да-кх: «واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر». Сулейм пайхамара заман чухь шайтӀаш, жинаш цхьан наха хьийха долаш дола хӀама хьаийца, из бозбуунчал дара, из керастал деш йола Ӏамал лелаяра, из болх хьаийцар цар, цунна тӀехьа бахар уж, йоах Дала. Сулейм пайхамара из Ӏамал лелаяь а яцар, царна хьийха а яцар. ТӀаккха: «لكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر», йоах Дала. Амма бакъда шайтӀаша керастал даьд, хӀана аьлча наха сихьр хьехар цар. ТӀаккха любой сихьр керастал да аьнна болаш бола Ӏаламнах дий, вот укх аята тӀара цар яь заключени я из. ХӀана аьлча шайтӀаша кераста наха цар сихьр хьехандаь. ТӀаккха цу аятага дийцар Ӏаламнаха, керастал деш дола сихьр да Дала дийца, каждый дакъа цхьатарра хилац цох. Кхы а йоах Дала: «وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون». صدق الله العلي العظيم. Суратул-Бакъара тӀа 108-гӀа долаш да аят да ер. ТӀаккха иштта Даьлеи пайхамареи яхаш дола хӀама дита а дита, аз Бабил яхаш йолча шахьар чу ши малейк хьа а дайта, ХӀарути, Марути яхаш дола, наха из сихьр хьеха аьнна. Мишта хьеха? Зе аьнна нах хьажал, лакхвенна волча Дала шо зе даьхкийтад тхо. Ер Ӏа Ӏомадой, укхунца Ӏа Ӏамал йой, керастал дергда Ӏа. Боккъал Ӏомаде елахь ер. Но Ӏа Ӏомаеш хуле, хьона дӀахьеха аьннад сога Дала, аьнна, иштта даьхкадаь ши малейк да уж. Из харжачарна дӀахьехар цар, из дуне харжа а харжа, къематди юха а даьккха. ТӀаккха цар дӀаяхачох да-кх, боккъал ер Ӏомаде, керастал ма делахь. ТӀаккха укх метташка, укх предложенех ийцад цар, хӀа, сихьр уже хьаӀомадар, на практике использовать дар керастал да-кх тӀаккха яхаш дола жоп Ӏаламнаха. ШоллагӀа дола жоп оал вай цох. Е вопрос керастал да вай аьлча а дий, сихьр мел даьчун кафир ва хьо ала йиш яц вай. Тхьовра вай аьнна волаш вола из къаьда вий, судья, вот из ва цун куфр Ӏаттал дезаш вар. ХӀана аьлча правило я бусалба дингахь, е пункт ше керастал хиларе, на практике воаллаш вола саг, бусалба волаш вола сага юкъера хьо кафир ва вай цунга аларе, разный ши хӀама да, لازم المذهب غير المذهب оал цох. ХӀанз масала, АллахӀ оагӀув йолаш ва, АллахӀ моттиг йолаш ва яхаш йола пункт куфр да-кх. Цу тайпара вероубеждени йолаш ба теологи частагахьа ваххабисташ. Ну, каждый ваххабист хьо кафир ва яхаш йиш мичай вай? МубтадиӀ ва из, даллун ва, мудиллун ва. Къаьстта дешанза болаш бола нах, цар яхача хӀамах тийша тӀехьа болхаш бола нах. Бусалба саг ва из, Ӏаьса волаш ва, бидӀат леладеш ва, оал вай цох. Цун куфр Ӏаттал дезар къаьда хул, цудухьа куфрах лорадала деза. Цудухьа лоацца аз фу аргда, ер еррига яха тем белгалъяьттача-м, йоккха я из чӀоагӀа. Цудухьа хьежа саг волча вахар, цунга хӀама хаттар, хьежа волча саго хӀамаш объяснять дар, бозбуунчал де вахар, бозбуунчал дар, из хьарам хиларе, доккха къа хиларе цхьаккха разногласи яц. Вот керастал деш доакъаш нийслу цу юкъе. Хийла шоай керастал де дезац яхача Ӏаламнаха юкъе разногласи, иштта лакхе уровне латташ да, доккха да из, цхьаккха дича цу тайпара хӀама де мегаргдац. АллахӀа лорадолда вай цох.